Tening xane fodir fo ñaal 2 fo ñaal 6 no ngool juillet 2024. O fog sereer, o fog a mbey fasinig moƴ ka fogol na xeƴta in yiif na Zik FM 89.7. Mbanu yaare jam tokum gidma roog, julli no tulor tedu alayhi salatu wasalam, gidma fap fa yaay, jegam o ɗayo maak dako xet fo nuun meen ne i mertuna tening fu fadna 22h20 wala 30 dam 0h no émission Kam Ɓasil meke na Zik FM 89.7. Nu yoona ten fo ndeɓandonga Sinig Aliou Badara Dieng fa Mbay Kalom. Gidim fop, jok fop a njal, xeɗan fop itam jam fo salam, nda itam num to xeɗana rogo yaal o maado paax te rabdana ina nuun, dako numtu gidma to xeɗana den kilifa diine, kilifa fo kilifa cosaan ka, xeɗan roga miñ na den paam in, nda itam we adooxna roga wasana den pakaad den, a wana den na mbela ɓuɓula arjanna, nda itam ɓasil ne da ngeƴna a ciñ roga laqa den bo ma yaqa fadeerna. Wano cangaru ka ndef no hôpital mbit no pin ka, xeɗan rogo yala safara. Kam naga wa mbin no maad, xeɗan roga gaynaak bo do numtuwiid kam ɓasil ne, nda faw itam ne meran ma layta mbeto mbet we tedanga ɓis na gila saax, xeɗan roga wet xa buntu xiiwal den bo do numtuwiid kam ɓasil ne. Joko njal a paax o fog sereer, o kiin no gonum fo simangolum fo mata fodna mbaxtu ngeka wasta in yiif. Ndeɓandonga Sinig Aliou Badara Dieng fa Mbay Kalom a soɓang a ngirooxong, a ngeɗanang itam o yeng jam fo ɓasil ne. Nu anda koye comme neta saxta mi fo ten a refa tening fu fadna. Kalom Mbay yal kalom boy njom fo ngoɗa um xaƴin taxiroxo fogole lengani sogo ndokiid no jeetaay le boya 0h a fad ka felanga rogo yal. Kalom Mbay yal kalom Diouf, nu yaare jam. Aliou, nu yaare jam, maxey xirwanga paax, maxey jaɓangit. Joko njal. Maaga mit kay tam simin waxtu fe ke we andoona yee den na nangilwa in, i simna den o kiin o kiin no gonum fo simangolum, ndeti tam simit kilifa diine, kilifa aada ke ndefna na saate fe, sakwa den ñaan, ñaana den roga wasa den mbamir in. Simna itam kilifa ke ndefna meeke des média, i simna den, ñaana den roga wasa den mbamir in, projet ke ndefna mbamir roga sot anin. Ina simna itam we andoona yee den i mbogtu calel ke, o kiin o kiin i simnang no gonof fo simangolof, o kiin o kiin itam i ñaanang yasam o yaal o damtong no calel ke. Simna i ndefna no mbine, simna ndefna tafil fe, wiin we mbad fa jam, wiin we ngarida mbadiid fa jam, we andoona yee itam den jirane ndeer hôpital ke fop pin ke, yasam o yaal oxe fi'idam da mbod fa jam, we aduna roga yirma den, a jegal den, a wasa den pakaad den, binit na itam bo no bitim reew a ndanik ma toole den na ndakwiid na saate fe, to ku da ngotit ka nan te ref ka na mbalka den. Wene itam den natu ten damu den da ndef no ɓay no maad trophée coobar den, roga sut den maaga dak no ɓasil ne. Aliou, mu kiin a refna rek nan-gilwa in na Zik FM Dakar 89.7, Aliou Badara Dieng fa Mbay Kalom, i simnang no gonof fo simangolof, i simna o fog Sénégal fop, i ngaƴe o leŋ. Joko njal a paax Kalom. Joko njal a paax Kalom Mbay yal Kalom Diouf, joko njal a paax o fog sereer. 88 628 89 90, 88 628 89 90 wala 88 628 28 28, 88 628 28 28. Bo ndiik o bos 1 fadiid na Zik FM Dakar, xane Mbay ka wec numéro ke mi na cooxtika den. 22h34. I yoon nan giloox kene ndako numtuwiid. Zik FM Dakar. Groupe Alliance Publique du Bawol. Zik FM. Joël Boussar. Atola fele nara yaay samu ñaan, yaay oo ref jàmbaar, yaay oo ref jàmbaar. Atola fele nara yaay samu ñaan, yaay oo ref jàmbaar, yaay oo ref jàmbaar. Yaay jega sutura to muñana ba es, yaay oo ref jàmbaar, yaay oo ref jàmbaar. Atola fele nara yaay samu ñaan, ba jalana madates. Yaay wo ref jambaar. U faaxna atin no mbin paaxeer o deɓin na koɓ yaay soomoox muña. Ɗomu pel ɗaru ñaama ñaamel peleer yam bugum ñaam pelu o feet yaay wo ref jambaar. O ndoog reta dolo ta ɗoma ɗom rek o ƴuf xano moof goricoox loola jamtuwa a tolax fele a ɗomandane lora yam yaay fa muñaan kon ndoog xar bugo a tolax ndiiki ɗomate yam yonate fu calel ɗomu kon nuun mboɓ ne ndiik jamano suptoox nda a tolax suptuwe moofi jalan xa ɓeef yam yaay ka muñaan yaay ka ndef jambaar. Atalax fele nda yaay sa muñaan yaay woo ref jambaar yaay woo ref jambaar. Atalax fele nda yaay sa muñaan yaay woo ref jambaar yaay woo ref jambaar. Ga i yaay te reta a muña a jala a soɓa kaani buxa ka jeg sutura kene taxu xaye bo ɓiye waago ñaam suum yaay wo ref jambaar yaay wo ref jambaar. E rew ngumbandoor yaay nda ko moof muña damta a ba es muñana a ba es bo nene rooga garu a xotiida ba es o yoq meen to damoox yaay wo ref jambaar. Yaay xaw ke ɓiy no maax mbaata paam no genar to yaay wen ke ɓiyum xana cung bo nu mboot ta ɓekong na ndok a damong nu nof fa yar fa nene yo. Marie Maron cat yaaye ma mosa cat faap ma mosa waxina ya dolo kon ngela maron fato jeemo muyin yam fa bof jambaar to yaaye fa muñaan. A tolax ref baax no tew ngela way muñeen yam yaay fa muñ an o tewo paax bilay muñi. Atalax ref baax no tew ngela way muñeen yam yaay fa muñ an o tewo paax bilay muñi. E Marie Maron ndeysaan ko refo njaajo mbaax woxe dolo ka nda xaye yaay fa yum nda bilay ndeysaan fo ka ngeɗanan na roog fero Marie dolo ka siga yo siga xan mbina yunge. Atalax ref baax no tew ngela way muñeen yam yaay fa muñ an o tewo paax bilay muñi. O koor takkiranga gilgong sa a wiltu refo paño say say fa saytani kay mero mere yaqa tolax o yaala ndok so ngela fato dimle am mi de xalat wiidim woon wiidim kam genit bugong bug ɓasil mbaax in xana taxum muñ o yaala ndokes ilay yirmam ande ino rew de ka i mote o tewo ken sa moƴangam yam doole in maye o yaala ndokes ilay xam muñ ndax um rimanong ɓasil mbaax. Zik FM Dakar. Inoor mbin faap suur waro panko ñoow no mbin no koro fele yooɓe ndaarogo yaalo simto tola baro genit ma fa lay o ɗel mo faaxeer moƴen ɓasil cuum na waasno yit to fa ñak to jeg iyo jaɓi calel may jam to jaɓo cooxta ñaam so lakas ku yoqna yo kene waamo ñal ndoog. Atalax ref baax no tew ngela atalax ref baax no tew ngela way muñeen Zik FM yam yaay fa muñ an o tewo paax bilay muñi. A tolaxa yuɗnoox toori marime yaay fa ndima yuɗong yaaya boyo ndogu xa doloka. Joël Mbodj Sarr no a tolax Atalax ref baax no tew ngela way muñeen me mbeto mbet i lay teen muñ an o tewo paax bilay yam itam no ndigil no falay soom i mbaagu ngen O refo njaajo mbaax woxe doloka nda xaye yaay fa yum nda bilay ndeysaan fo ka ngeɗanang na goor wa mbañe ndollin nda xeƴ na itam siga yo siga xan rew jaaku mbugate a tolax Atalax ref baax no tew ngela way muñeen rew wa itam mbañe ndolloox yaay fa muñ an nda xeƴ na goor jaaku itam mbagate a tollin o koor tak. Jiranga gilgong sa a wiltu refo pañof say say fa saytani. Jamano tolwanga maag itam ka lamta falay. Xana cung bo nu mboot. Yam koy ke seereer leya soomo mbaat refo nga'ra yo rek. A damong nu nof fa yar faane. Nano goor wa nano rew wa itam. Maroon cat yaaye ma mosa cat faap ma mosa. Ndaa koy itam fileek seereer ka laye a coot no a duuɗetel. Yam faapof jambaar to yaaye fa muñaan. Tigo teg itam ten. A tolax rek. O tew xana ɗeeta no ya um o koor oxa itam a ɗeeta no faapum. Fa muñ an o. Xëj na jaakuwa suptoox kam fa. E mari maroon ndeysaan ko refo njaajo mbaax. O xiidolo ka ndaa xaye yaay fa yum. Na bilay ndeysaan fo ka ngeɗanan na roog fero. Mari dolo ka siga yo siga xan mbina yunge. O koor takkiranga gilgong sa a wiltu refo pañof. Say say fa saytani kay mero mere yaqa tola. O yaala ndok so ngela fato dimle am. Mi de xalat wiidim woon wiidim kam genit. Bugong bug ɓasil mbaax in xana taxum muñ. O yaala ndokes bilay yirmaam ande ino rew de ka i mote. O tewo ken sa moƴangam yam doole in maye. O yaala ndokes bilay xam muñ ndax um rimanong ɓasil mbaax. Ciko ken fo pote wa saxangana wa dolnel ndaa ka yooɓo xeta fo koor oxa doyna waar. Inoor mbin faaf suur waro panko ñoow no mbin no koro. Fele yooɓe ndaa rogo yaalo simto tola. Baro genit ma fa lay o ɗel mo faaxe. Moƴeen ɓasil cuum na waasno it to fa ñak to jeg iyo. Jaɓi calel may jam to jaɓo cooxta ñaam. So lakas ku yoqna yo kene waamo ñalndoog. 22h42 i ndet mbin no seereer Mbaye Kalom ɗeetik kene xewama i ngaranga sogo njeetaay xane koy fok i lay no saate fe coow le maya weke layanga ɓakan mene wana laya ɓakan mana itam a mban saate fe jagga. Usu Njool Fay mbin no seereer. Zik FM. Mi mbay waali bure ñilaan deti mo jegof. Do yaawi wende na bino seereer a ñoowa ñoow dubaabe. Mbay waali e bure ñilaan deti mo jegum to yaawi wende na bino seereer a ñoowa ñoow dubaabe. Mi mbay waali bure ñilaan deti mo jegof to yaawi wende na bino seereer a ñoowa ñoow dubaabe. Mbay waali e bure ñilaan deti mo jegum to yaawi wende na bino seereer a ñoowa ñoow dubaabe. Mi mbay waali njaay bure ñilaan deti mo jegof to yaawi wende na bino seereer a ñoowa ñoow dubaabe. Mbay waali njaay bure ñilaan deti mo jegum to yaawi wende na bino seereer a ñoowa ñoow dubaabe. Mbay waali bure ñilaan deti mo jegof to yaawi wende na bino seereer a ñoowa ñoow dubaabe. Mbay waali njaay bure ñilaan deti mo jegum to yaawi wende na bino seereer a ñoowa ñoow dubaabe. Me seereer we ngaad nan taax ke nda waaga moa. Me seereer we ngooxateer na nda waaga moa. Me seereer ka ngayateer na naak waaga moa. Me seereer ngulookateero nda waaga moa. Me seereer wa ndutateer na nda waaga moa. Me seereer wa mbej. catero njuup Wagama To yaawim wende na ɓiino sereer a ñoowa ñoow tubaaɓe. Mbay wali yay bure ñilan ndeti mo jegum to yawim wende na ɓino sereer ñowa ñow dubaɓe. Mi mbay waali njaay ɓure ñilan ndeti mo jegof. Gari. To yaawim wende na ɓiino sereer a ñoowa ñoow tubaaɓe. Mbay wali jay bure ñilan ndeti mo jegum to yawim wende na ɓino sereer ñowa ñow dubaɓe. Me sereer we ngaad nan taax ke. Anda wagama. Me sereer we ngooxateer. Anda wagama. Me sereer ka ndutateer. Anda wagama. Me sereer ngulookateer. Anda wagama. Me sereer ka mbecateer na njuup. Wagama. To yaawim wende na ɓiino sereer a ñoowa ñoow tubaaɓe. Mbay wali ye bure ñilan ndeti mo jegum. Waaw. To yawi wende na ɓino sereer ñowa ñow dubaɓe. E mbay waali e mbay waali. Iway bure ñilan. Mbay waali njaay mbay waali. Iway bure ñilan. E mbay waali e cungil lay fo sereer. Elayange. O sereer o soɓangan no biro faten. Ina mafia. O sereer o soɓangan no biro faten. Ina mafia. O layangana sereer te layinga paafal. Elayange. O ñaapiida kayit xan te ƴufnoorom. A digangang me fiyan kirang tama doonun. Andi waay. To yaawim wende na ɓiino sereer a ñoowa ñoow tubaaɓe. E mbay wali jay bure ñilan ndeti mo jegum to yawi ɓe ndefna ɓino sereer a ñowa ñow dubaɓe. E mbay waali e mbay waali. Way bure ñilan. Mbay waali ñaay mbay waali. Way bure ñilan. E mbay waali e cungin lay fo sereer. Elayange. E mbay waali e cungin lay fo sereer. Woylayange. O sereer o soɓangan no biro faate. Woyna mafia. O sereer o soɓangan no biro faate. Woyna mafia. O layangana sereer te layinga paafal. Zik FM. O layangana sereer te layinga paafal. Ñaapiida kayit xan te ƴufnoorom. A digangang me fiyan kerang tama doonun. Andim waay. To yaawim wende na ɓiino sereer a ñoowa ñoow tubaaɓe. E mbay wali njaay bure ñilan ndeti mo jegum to yawi wende na ɓino sereer a ñowa ñow dubaɓe. Mi mbay waali ɓure ñilan ndeti mo jegof. To yaawim wende na ɓiino sereer a ñowa ñow dubaɓe. Cey gay. Zik FM Dakar. Zik FM Dakar. Waaye loxo yi waaye. Waaw. Waaye na loxo yi de. Zik FM Dakar. Waaw nay mboxa waaye. Zik FM. To yaawim wende na ɓiino sereer a ñoowa ñoow tubaaɓe. Ide yawi wende na ɓino sereer a ñowa ñow dubaɓe. Mi yaawim wende na ɓiino sereer a ñoowa ñoow tubaaɓe. Way mide yawi wende na ɓino sereer a ñowa ñow dubaɓe. To yaawim wende na ɓiino sereer a ñoowa ñoow tubaaɓe. Way mide yawi wende na ɓino sereer a ñowa ñow dubaɓe. To yaawim wende na ɓiino sereer a ñoowa ñoow tubaaɓe. Way mide yawi wende na ɓino sereer a ñowa ñow dubaɓe. E mbaye o mbay naagimel. Mi mbaye o mbay naagimel. O mbay laamino o mbay naagimel. Mi mbaye o mbay naagimel. E ɗaga ndutna. Mbay na gimel. I mbaye mbay na gimel. Ɗeɗanga mbin fape o mbay na gimel. I mbaye mbay na gimel. Ɗeɗanga qolla fapo mbay na gimel. I mbaye mbay na gimel. O mbay lamine o mbay na gimel. I mbaye Waaw. mbay na gimel. O mbay na gimel. O mbay lamine o mbay na gimel. O mbay lamino o mbay na gimel. I mbaye mbay na gimel. Lamina o mbay na gimel. O mbaye mbay na gimel. Mbaya wa góor wa saar o mbay na gimel. I mbaye mbay na gimel. O mbay lamine o mbay na gimel. I mbaye mbay na gimel. Ɗeɗanga mbin fapiya o mbay na gimel. I mbaye mbay na gimel. Mbaya masakam góor wa o mbay na gimel. O mbay lamine o mbay na gimel. O mbay lamine o mbay na gimel. I mbaye mbay na gimel. Mbaya wa góor wa saar o mbay na gimel. O mbaye mbay na gimel. O mbay lamine o mbay na gimel. O mbaye mbay na gimel. O mbay lamine o mbay na gimel. O mbaye mbay na gimel. Mbaya wa góor wa saar o mbay na gimel. O mbay lamine o mbay na gimel. O mbay lamine o mbay na gimel. O mbaye mbay na gimel. O mbay lamine o mbay na gimel. O mbaye mbay na gimel. O mbay lamine o mbay na gimel. O mbaye mbay na gimel. O mbay lamine o mbay na gimel. O mbaye mbay na gimel. O mbay lamine o mbay na gimel. O mbaye mbay na gimel. Rew we ñan nange mboxa xam bisa nuun bo na radio Sénégal. Rew we ñan nange mboxa xam bisa nuun bo na radio Sénégal. Rew we ñan nange mboxa Waaw. xam bisa nuun yaay na radio Sénégal. Rew we ñan nange mboxa xam bisa nuun bo na radio Sénégal. Rew we ñan nange mboxa Waaw. xam bisa nuun yaay na radio Sénégal. Rew we ñan nange mboxa Ay waay. xam bisa nuun bo na radio Sénégal. Rew we ñan nange mboxa xam bisa nuun bo na radio Sénégal. Rew we ñan nange mboxa Ay waay. xam bisa nuun bo na radio Sénégal. Rew we ñan nange mboxa Waaw. sama nuun bo na radio Sénégal. Rew we ñan nange mboxa bisa nuun bo na radio Sénégal. Waaw waaw. Zik FM Dakar. Zik FM Dakar. Waay waay waay. Zik FM Dakar. Kelama kala Ousmane Faye Oussou Ndiol 22h53 minutes. Mbin no sereer mbay kalom fo kana xewama kade wa saqat na pindo Ndakaaru a ñoowa o ñoow no tubaab. Waaga ndefate sereer a lay kama na yoqwa xeƴ na roog a ci'na a kan o soxla anga den waaɗ ka kayit ka da ƴufnorang. Wende na mbino sereer a ñoowa ñoow tubaabe. Ige yaawi Ndaa itam sereer ka ñoowateer na cosaan no ngulok na no ndutna bo no mbiño lakas. Me yaawim wende na mbino sereer a ñoowa ñoow tubaabe. Ige yaawi wende na bino sereer a ñoowa ñoow dubaabe. To yaawim wende na mbino sereer a ñoowa ñoow tubaabe. Fogum kalom mbay koy kaaga miñanga cosaan ne moƴo. Mbay kalom. Xa kas ke xew ñaaƴe de. Non non non. I aca xoti xa kas ke xewoona nam. Iyo. Na bino sereer a ñoowa ñoow dubaabe. Te mbaye o mbay na. Ka Oussou Ndiol a leya me mbin no sereer a miñanga fogum cosaan a mo. Iyo. I wa Oussou Ndiol wa aca i simnan a paax a leya ndigil. Cosaan Aliou a refa ka ando naye ka warena fonko ka itam ka jeg na solo yo to koy itam vraiment artiste ke sincèrement parler fo in wene ando naye in way njala itam no culture ne ñoow nino le a jega teen solo ten refu ye oxu ga'oona rek ke te refna ten refu ye culture um o GIE in wo waag no jikwu itam bo o kiino lakas oxa refeer na teen sax a bugin. Ten refu yitame a naaga jega teen solo a paaxa paax a paax. I culture moom vraiment a refa kaa ando naye naange ŋastel waaw a jega solo. Ref Dakar it warirango yaqan cosanof fogum. Cosaan wa te ref ndigil cosaan Aliou o kiin jege dara jala ngaan ke refna cosaanum to koy cosaan a refa kee ando naye a jega solo parce que cosaan sereer bo toona xaye no ngulong naa o ret xaye no ndut naa keene fop a refa kaa ando naye itam oxey meen to itam a wara waago fonkel a wara waago yitam vraiment itam a moƴo ñoowna tel te refe yitam cosaan a naanga jega teen solo a paax paax a paax vraiment mi fene im reta nga no saate soɓ maaga cosaan rek kam content na parce que koy Aliou cosaan ka ref kaa ando naye kaa wareena moƴo fongiko kaa wareena moƴo waago damo yitam te refe yitam kaa ando naye kaa jeg na solo yitam te ref cosaan. 22h55 minutes i nan giloox keeke ngar koy ndoko no jetaay le. Saate fa Sénégal ke xecanga ɓakan mene waana ɓakan maana pouvoir mene opposition maana mban saate fe jag ka roog soom andu. Ngela fati adnu njiriñ saate fe to ndoon to politique no saaxo laana. Zik FM Dakar. Zik FM Dakar. Zik FM Dakar. Zik FM. Zik FM Dakar. 23h01. Mbaye Kalom i leyan xator saate fe Sénégal a mbanta jagka o ɗeetangaan nena fede faak samedi fe oxe refna président Bassirou Diomaye Diakhar Faye sutooxa a laya itam fo we ndefna ɓasil ne Sénégal moƴta koy ke moƴna tax ta sutoox foge sax no ñaal teemeed ke te fi'na no saate fe nda a foga no ke moƴna tax ta sutoox ten refu ye a retanga gila saax journaliste ke ndefna maaga ga ngeɗan pour a mbaago njeetaay fo ten to ta ga'e fileek saate fe Sénégal a jegu rooga fi ta adwanin bo ta jomo leya fo journaliste ke ndefna gila saax faaw ta eeto ley fo we ndefna kam saate fe Sénégal. Ten taxu ta jeetaay fo ɓasil ne nena samedi fe inoortina rooga fe dimanche faak oxe refna Bougane Gueye Dany jeg na sax meke i njalta teno a sutu a jeg no saaxola ta layitna ndiiki nam i mbaagu mbi no ke damoona bo saate fe jofa paam fileek weeke layanga ɓakan mene wana lay a ɓakan maana. I nga'an no 12 ans ke Macky Sall, i nga'an itam no 12 ans ke Abdoulaye Wade, i nga'a ten o ndik no Abdou Diouf xane Diomaye meke fo 12 ans wala roogo andu a paam itam xan i ndako nga histoire ne dako répéter u ndax kene gimaye xana tax saate fe jofa paam. Aliou ta ref itam ka ando naye a jega solo parce que none te leytuna te ref itam seek meke genu na saate fe to a sutwanga we ando naye itam den ndefu journaliste ke ando naye den ndefu gila saax ana mboga mbog fo ten waxtaan te ley itam meke te genit na a waag ngaan waxtaan fa ten kaaga itam a jega ten solo. Ndaa koy Aliou waage ñak anda o kiin moom den we ŋaayna opposition nde'u we ando naye itam den ndefu meen xana opposer wene mbi au pouvoir ndaa toujours rek o lem leya ten refu yee fat interet saate fe a adna tout refeerna mais koy itam parfois ten itam ole seereer a leya rek ku rawnit eona rab delo ten ba fuux to ga'a anda ke yaq na saax le Aliou mayu ten nange analyser a comme ka mbara tellement que ka nga'a sax ndigil ne ngot ke no ndigil ne mais ka mbara to ga'a o kiinoxo far fo ten parce que adna moom no ku waagona yo'nuwa na adna rek waage ñak parce que saate fe lay a xongo ten ye président de la république a soog na o dodel um leynge leçon yo a firnde an fede faak o leŋ mos e xalate ten ref ka président nda roog ka sotan faak so xooy gar kaa avant campagne fa ley onge ga'a oxe roog wiin we ka mbiya rek nda roog a sot an na faak so xooy gar kaa ten refu ye njiit roog ne te fiya teen njiit wo o kiinoxe fo xooxum adne xooxum roog adnun wo fe aduna yitam andi ye wo adwu nda a jega waa ndefna a cinjala a mbaaga ngupongoyo xam xam nda koy roog ten adnong mi de a jega no kaaga uma ten a kontanga a jega ten solo waxtaan nanam te leyana koom parce que ke o kiin waage suur sa waxtaan mais den it fada calculer we aduna il faut saate kena ñaaƴ nan fop jege refe sax no président de la république mais jege Aliou Ndong wo ne keke i njala fop mbiye yoon fo wo fop a yoonanga fo sax o kiin xendina roog o kiin xende roog rof tig fop a yoon fo wo parce que yaag goorgoorlu kiro waage sax mais woy koy yo'nuwa ten refu ye we ando naye xana nga'a ke yo'nuwa wene parce que o kiin sax contre awa ñako jeg ñako fog fo kiin gis gisit fogre fo contre to wiin we ka njawale a ɗik keene o kiinoxe waaga ñako contre in mais wo fo ten waaga ñako fog fo ten gis gis xalaat te seer leya xalaat fog fo ten xalaat to fe o contre o kiinoxe saate fe i njegu te ref saate fe Sénégal ku kiina jeg na meen parce que Aliou a jega mayu ka ando naye ko nan no réseaux sociaux ke fararo fa meke Aliou i ndefa meke D-Media xaye jala xaye le président Bougane Gueye Dany maxey simnan meke i ndefna D-Media mi de andim o kiin lakas to fogaame wo itam gijaan mo ga de ten refu ye xaye o kiin ko a jega coté la ando naye o kiin sereer ka leyge ɓeka cek no ngud a kiina waagu nda o leŋ ande neme xoox le faamir ka ten refu ye toujours ma wiin we koy parfois ko nana no ped ke de leya mais wet entreprise wiin we njala ten taxe o ley wiin wana njala maaga xaye xanu njalan taam meke mbanu mbiyan tam parce que meke i njala xaye fogre koy fo mouvement fe te wetna a jega difference mais ko nana nana ngooyta to keene fop ka ref ka ando naye ten refu ye saate fe wiin we faqoo den na ndeet ka ande we ndefna au pouvoir xaye opposition nde'u waaga fule weecel koy miña fule de meen i nde'u maada fop ten refu yitame deno wiin lakas xaya ndof meen a opposer a den waag ke ñak kaaga fañaan ndaa me buguma i leyit Mbaye te refu ye. Leyano xatoor kam faley xeƴna oxe taxna roog a binda in sax fop yoone fo ten ne wagan ma leyit. Kon itam adna o leŋ waage waand fopa yoon fo wala fopa mbug ngo nda i tolwanga ma ando na itame saate fe calel o i moƴu soxla ko faley est ce que itam oxa soog na ŋaaya a waro ret naxa qiid xa ɓetak soogo fi'a ñaal temeed itam faley ne bugo yondu est ce que a miña nga itam waage yaq mayu magam leyta. Non anda oxe refna opposition fañaan nda koy o kiin waaga critiquer nda ona critiquer a yit fata jeg mee doona noona. I nda anda opposition. Opposition o ndeete ke pouvoir a fina ta faax na. Est ce que a miña nga opposition naaga interet senegalais ina den? I non anda opposition fu ga'oona ɗeete ne interet um interet xawma ɗeeta. We ndefna meen xaye fo lakas we ndefna meen xaye ku refeerna ku Macky Sall i mbeece xaye ku refeerna a leyana Macky Sall meke Macky ka jologu wiin we o fi'a nga parce que anda opposition leŋ refu ten oxu bugna soɓidong to koy wagiro satisfaire fop mete refna xaye oxu bugna a soɓidong mete refna xaye ten refu ye xaye saate fe leya xongo ten départ fe saax le in meeke a xena nga a xena na in fop a faaxa nga yit a faaxa na in fop ka i ñaana yitam saate fe a faax ka ñaana yitam saate fe a naat. I kaaga fop o leŋ fañiran mais itam den fa qoox den fada ndeta qoox den a ande den fa qoox den itam den adwu oxa aduna koy ten fo xoxum ka jeg Sereer ka ley oxe aduna ten waag muñ ten waag ande yit ka adu mi de no gestion fe ga'ama president de la republique a saq mayu sax jega sax waa yoonena fo ten to kaa leye a content parce que xaro a saqa fa yar to a dala adna koy o adwa nga saqi fa dal a dali saq fa yar so fo fokatana so waago muñ ndigil ne gara nga yoon no ndigil ne a jeg ka ando naye a gara nga koy waaga fañ parce que kilifa yo o kiin moom kilifa moom o ti kilifa parce que koy mate refna roog tegun ma ni ne faley waage tax te sutuma xaye fañin itam waage tax te sutuma ten refu xaye roog ten tegun maaga president de la republique refe caxaan leya xome semaine kaana ye xaye maate rimeena Ndiaga Niaw sax a jega wa ando naye waaga tiran ne a tirango mbiño lakas mais yoon we koy ten refu ye wiin we mbaago ndam tid ndaa koy opposition waage ñak no saate xa'a d' accord ka moom obligatoire o wiin we moom xana opposer oyo opposer moom ten refu koye we opposer na koy opposition koy ten refu yee we nde ina meen o maadoxe ku maadoxe fi ina paax a gara nga sax te leynge maadoxe yo ko ga'oogu meeke tiga fiya nga sax waag kiro o maado xe to pourtant xaye a sut wa meen mais mayu teen a nga'a teen xaye ande maadoxe a jega meen xate jal na njambe nga'a o maadoxe jala teen parce que ten refu yee o kiino kiin interet of o ndeeta bug kiro o maada jal paax xaye o leye a faax parce que wo toujours wo ndeeta vision of ndeeta ke ando naye ten arranger ong kam leyonge politicien ke xupna teen la majeur partie a ndefa nga opposition keede leya ba ngaay na mbi kiran to keene moƴ foga no kee xij na xij la den Aliou opposition ka yomb nda o pouvoir refe caxaan opposition a yomba de parce que opposition oxu bugna a soɓidong to koy wagiro satisfaire fop fop waagiro sat jege ka ma waagona waago ref xaye oxu te waag na ref xaye bo leye saate fe im gara nga meen xaye xam ndet ke felna wiin we fop xam fi'in xano fiya koy kasdam rek bo saate fe a naat mais satisfaction fop xana yaaco jafeñ parce que koy itam secteur o secteur a soxla a secteur o secteur a soxla a mais probleme ten refu yee opposition fo maat president refe caxaan i keene itam a nanga jega teen solo mais daal waxtaan le yit a nanga jega teen solo kete fina feda faak rek parce que itam probleme ten refu yee waage ñak o leye Bougane soom fiye xaye Thierno Bocoum a fiya xaye conference de presse opposition ne fopam ne'a xayna ka Bougane a fi lendemain Diomaye rek nda den fopam ne'a xaye keke discours den fopom koy den fopo den fopom ne'a kam etit noxe xotna no feetola rek iyo. Joka njal a paax Kalom Mbaye Diouf o yaal Kalom en tout cas i mbuga nga saate fe jag itam fok i mbaas interet a qoox in ke i adna to ɗeet ke refna o njiriñ saate fe to itam oxu rooga fi'na ta adu faw i ci'in to muñanin mbaasin bo ɗeet me ta ɓakan ka fo o siir ole. Opposition we ñak yaam oxu refna au pouvoir xane ko opposer u bo rooga fadnong ma nda itam gimame no histoire politique no ke i saak na i njuumange o kiin opposer u ke meen ka Abdoulaye Wade a fi'eer na andoona yee a fi'a kiid xarɓeen ɗik fa kiid ɓet fo leŋ ta ref 26 ans ka ta opposer wa bo ye ta daawa maat ne l'an 2000. To itam o kiin a fañin xane wala o ñako yoon fo ten xano jaɓe a jega caaku ka ta fi'na meen ke wiin we mbiyata fop me ta refna Macky bo no Diomaye fe ŋaayna awa layele no a caf den somo ndeefa. Kon itam fat i mbaas o yiif saate fe moƴta ɓasil ne. Ten moƴu da adna intérêt a qoox den wala kiino kiin ta o leya ka andoona xane ye o adnange o feet itam fi'kino tas yaakaar no kiino leŋ soom ka ɗom to roog seetaan kiran ne a tiim koy adna muum ne waaganma layit yaam saate fa wiin a yokoorta ay million million no xa ɓiy no doomu Adama kaaga leŋ ande na fodna fileek roog a adna den fada mbaas de njal ba yaqan koy ku da nga'na ka da mbarna lay da layin ndaa mi damaame itam no o ga xooxes fa layena ka teel lool Sénégal koy itam daanaka i mbaa laye fa layo i moƴu mbaag a pi soo koy ŋaño kiino xe itam te i moƴu mbaag lool encourager in pour te jal to kaaga foge no ke na ñaaƴna saate i leyir ndigil to roog a tax. Keke refna no politique ne ka xay daanaka sax bo no ke i njala wala mbiño lakas to ga ten o kiin a saɗakinooxa ñal fo nges fo kiran au lieu que o gar waago encourager in ndaa ko moof ka mana leya wala o fiya ka taxna ta décourager a waasin kene ka ref comportement wala boog jikko no leŋ no sénégalais ke to mi gimaame refe ka faaxna yaam o layanga asin ɓaatin jom a retanga bo roog a fi ke te fi'ka o feet xana gidmi tongo ten to kam damka itam e kaaga fierté o war ref no wo ndaa o buganga itam no ku kiino xe fi'a meme a faaxanga sax o ŋañin moƴka ke i mbogna ta ref saate fe maaga itam jofande saate a paam fat i mbaastin yiif a paax a paax. 23h13 fat i singir sutura to roog a tax. Zik FM Dakar. Zik FM Dakar. Femuleke na singta mbak ne ten fele singam bajikwam poges refo bay limbirtan njumanga balilam singta wagan yakande ban yurudon may falay ku ngidage na udon na lay no fanan a juftu fadak ngenu demi daladik maku fet refasik singam basikwam muramu bañ gaci ndaxu fet ndax gaci pate fari mosa nak don tena mosot fat i yon fa moji nak maak we ngot kam baxan mbak ne fada sutel nak femule fasa am jam supti mbak ne ke fiya fela pa ka fa ken igi min beji yegona te siw ay cambires won refana fudatin télé wo waagu radio waag ma o koora refeerna ay ca i ngabit i leylu damel xum ka jegu woot reena xooxof caméra ciin adna o kiina mud nu maag damtino o caméra baat nu ci adna ba yega yee waxo yaqa adna undaan xana rafit u ladula tema deerna ku yaqna jamani ndiki o portable ten yaqun faako kiina juum anga ngiina maaru donum nda xay Mamadi gari pastanamu dones gidi romam mene a kasaromam mene. Zik FM Dakar. Saltiki Diofior fo kela makala Ousmane Faye Oussou Ndiol. Ba yega ye. Ye singiyamo poges. Undaan xana rafit ula. Me fati singir kam in. Ku yaqna to njal to roog sooma tax mbaas caaxaan. Faaku kiina juum anga. Khalifa Ndiaye. Mbayare jam. Mama Ndiik Karim Basta. Roga njal a paax yaal mbine journaliste meke na D-Media ten fi'u journal xatoor avant i commencer a. Roga njal a paax simnanaam ɓasil ne. Oxe saɗakinooxa ndiiki de taxaam o laata a seereer o kiin ne refa a seereer sa fañ o laya a seereer Khalifa Ndiaye. I mbaasnuwa paax a paax koy an yo serveur ke itam ga mbangolel me refna. Baat nu ci adna. Ndaa meek fo arda ba ndax roog xana njuuran kel o xoyit na daawe rek andi refe no coobare in no serveur ke. Ndiki o portable ten yaqun faaku kiina juum anga ngiina maaru donum ndaa xay Mama Ndiik Karim Bastanamu doones gidiro maam mene a kasaro maam mene. 23h18 mbaasnuwa paax a paax koy i teelangaan serveur ke xeƴna i utiliser kago téléphone ndaa itam fele te ref kaaga teninga kara felanga roog o yaal rek. Paul Faye yaalo Jaareex joka njal a paax yaal mbine ay caxoti kene mbayang lum. Zik FM Dakar. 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 22h22 minutes Mbayang Loum na Zik FM 89.7 nene ñal ni itam te re'u me ref na Zik FM fo no plateforme ke ref na Facebook fo YouTube. Mbaasnuwa a paax a paax serveur fe koy fogaame nu mbagata ñako ngija ngoyta itam crédit nuun a reta jam ñaaƴeero nu mbaasnuwa a paax a paax. Mbay Kalom nena ñaal ne fogum nu ndet u me ref na Zik FM fo Mbayang Loum. Axa i Aliou. Iyo de. I meen i nde'u xaye Mbayang vraiment a gara meen a fi'it meen emission xaye den fa xooxum itam Coumba Diaga yoonit u fa Momo Ngom itam fo groupe le Momo yoonit ina fa Mass vraiment itam te ref emission na jeg na solo trop simna koy Aly Mandione fe ando naye ten inviter um fo Didier Melo vraiment itam simna itam personnel fe ndefna fop des media Cheikh Anta fe ando naye den re'u no technique fee den fop simna den ley a xongo ten meen un jour leŋ im leynge Aliou o kenar fopa waagu fañ tel bata yoqa a betandax ten refu yee vraiment mi moom ke ga'ama des media a refa kaa ando naye vraiment kaa doya xama yo te refee o fadiida nga meen ka mbiyan nen qoox den to keene itam a nanga jega teen solo a lima rek oxey toñang fadna te leye yaal ɓasil kam ɓasil doomu ndey Aliou Badara Dieng te ref kaa ando naye itam kaa fela xama yo a yoonale itam a refa yoona na yoon ndigilo a refa yoona na yoon sincerité yo vraiment itam te ref kaa ando naye itam kaa jeg na solo yo Mbayang Loum a gara meen xaye a fiya meen itam vraiment emission na ando naye itam emission na jeg na solo yo parce que appel ke i ndaawna teen a maya trop ando naye partout den setanun partout itam den nan gilwun te ref kaa ando naye itam kaa jeg na solo yo parce que koy Mbayang moom o leŋ presenter kiran no culture sereer vraiment itam te jeg itam programme na te waaja Alima gara nga meen a inviter in meen a leyne xano mbaato dak wiid meen vraiment itam a refa kaa ando naye itam i simna Alima a paax ngid man teen ngid ma itam vraiment itam o fog Senegal ngid na a Mbayang Loum a paax simna itam o korum te ref Papa Sene simna itam Seri Fatma Niang Seri Mbayang Loum simna itam groupe le ten te yoon ta te ref itam Jam Bugum simna itam o fog Senegal simna itam mu kiigem ref rek simnang ande itam a jega solo vraiment itam keene ten refu ke ando naye itam ke ando naye ten jegu solo a paax a paax Alima Ndione itam vraiment itam a buga i ngid man a paax simnin simna o fog Senegal fop vraiment itam emission ne mbina meen xaye a refa emission na ando naye itam a jega teen solo a paax a paax Aliou te ref ndigil a jega solo ne leyta noona xan i ngidma den a paax moƴta koy Alima yaam xeƴna kaaga ino te war'u donte xan i mbi'an itam nda yaqane ten te genu teen a keen ceek ba dalnin a jeetaay fo ten fuudaam emission ne fop yete commencer na bo yete fagna te ref itam ka jeg na o njiriñ den fo Didier Melo des media te xeene o kiin aussi no saaxola te farna ka damta o kendum o mbiño lakas to fogum kaaga soom o waag tax mbina waan kon koy en tout cas i ngidman a paax cigen in Alima Ndione ngidma a paax aussi a Mbayang Loum andaame xan i ndalnin a felanga roog yaam a jega ka ta waaja no ngool octobre rooga maad norangana in na jam fo salaam to faaw i ngurin itam njeetaay ten fo ten a paax a paax a paax. Midinamo mofa mo lamta do xaya gereta kañan sitne roge jaske ñowe jabe ken elom fodom moyto moyto e Midinamo mofa mo lamta do xaya gereta kañan sitne roge jaske ñowe jabe ken elom fodom moyto moyto e Midinamo mofa mo lamta do xaya keref na kañan sitne roge jaske ñowe jabe ken elom fodom moyto moyto e Midinamo mofa mo lamta do xaya gereta kañan Zik FM. Ata refa kemta ne xanu sax dubabe jangan ke ñowe mbug na jeke yoni bayo toog job may sabaru buto e Ata refa kemta ne xanu sax dubabe jangan ke ñowe mbug na jeke yoni bayo toog job may sabaru buto e Ata refa kemta ne xanu sax dubabe jangan ke ñowe mbug na jeke. Job may sabaru kuto ata refa kemna ono ngiro maruk na citani ata refa miro nyane fa kena salu yai ata refa kemna gono ngino maruk na citani yana refa miro nyane yai fa kena bisana dunia ata refa kemna gono ngino maruk na citani yana refa miro nyane yai fa kena sana dunia ata refa kemna gono ngino maruk na citani yana refa miro nyane yai fa kena bisana dunia amad kelanda mere kanyonga tanarai yo anyaga nyanya aisone yo gadagwa otige mosane gase agirne amad kelanda mere kanyonga tanarai yo anyaga nyanya aisone yo gadagwa otige mosane gase agirne amatar ke lamta merne wek na chumka tamahatai yo hanja ganyaya sunna yo katagwa korbi ke mosam ngase agenai espoir lamta nda khuja nor fanen yor khana garin papat maka khoita ayun famaylo bete bete mudu amallo ji espoir lamta nda khuja nor fanen yor khana garin mapat maka ngoita ayon famayaglum bete bete mudu amallo ji alaji mame digilayatani am sadirani layangan birwa nasikum jo tejeng na roga madani alaji mame digilayatani am sadirani layangan birwa nasikum jo tejeng na roga madani mari chambi fati bargelo maru ki jofai atna do maduria nyana nam ko cham anim ke ferna wirwai ya mari chambi fati bargelo maru ki jofai atna do maduria nyana nam ko cham anim ke ferna wirwai jom kembela ya roki fur kati mingiom to imretai ya pado mayai boy mo fanga senges andi ko madunia ino serer njom njegu njom som i ñowa fayna ñole ay ma bugar ko siga jang ñale mosan ko mbay kala salan may wina cire fayna ñole ay ma bugar ko siga jang ñale mosan ko mbay kala salan may wina cire fayna ñole ay ma bugar ko siga jang ñale mosan ko mbay kala salan may wina cire wali ko ñaañu ma jube bir bugar ñaañu be xele ma ta fude wali ko ñaañu ma jube bir bugar ñaañu be xele ma ta fude didi mi nona geno ga ya te way sunne roga fopna ma fane didi mi nona geno ga ya te way sunne roga fopna ma fane didi mi nona geno ga ya te way sunne roga fopna ma fane Mbayang Loum adna ref kem tan karte ten taxu itam dide non wa yam sunne roga fapna we mafel me xana ndeko mu ref na nda roga anda ye wero fada lang muk roog fapam ba jeg calel yaay fo ñaan fap kon ba jeg ke o diida ngela waay nan gilwam jetayum ñal ne roga andan giften xat elem xamayu xa andona ye sax ka moƴo batam jom adna gimi xoxof sadin fopo xot xaj no bay roog dan ku refeer na roog fop caaxaano mbay kalom wena anda Aliou vraiment mi tam yata inoor na émission mayu a ngooya xam te ref ka ando naye leye Mbayang me Mbayang ku kiina fi'an na rek ko waro fi'an no ten parce que koy itam vraiment artiste o to itam artiste fa ando naye itam vraiment itam talent um to leŋ leyka tiran. Te ref itam ka ando naye ka jeg na solo te waaja itam Sorano. O ret maaga ndax roog fa jam le 4 octobre. Kaaga itam te ref kaa jeg na solo yo. Xan i ndalnin jetaay te fo ten. Inchallah xay moƴo mbaxtaan fo ten. Te ref kaa ando naye koy mi tam Aliou jegaam programme Ukraine nete genoor na teen vraiment itam o leŋ werante iran. Jegaam meen programme ren fo CNG. Programme naaga Senegal fop a anda ye CNG kaa toñaam te jang teen ceeg caak vraiment a geenu teen a keen na ando naye Mbaye statut a licence es yaaga ka ndok no reseau sociaux ke a leye Mbaye Kalom jege licence yaate fina licence a lamit ka photo in a fi'in statut mayu na statut um a nga tun te dam teen a fi teen o video a fiya nin teen publicité a fiya nin teen o video. O korum koy a ref xarites a refo kiines yit koy. Mbayang itam vraiment a an kaaga a dam kaaga to o kiin moom toujours ma o lem leya toujours Aliou oxu xaƴona fo kanof o tan xoxof nda oxu damonga rek dameen. To itam in fop in mbogu art fe oxu refna no njom a jala njom o kikimoxa o pafakoxa mbir na na maaf rel oxe ando naye tena reporter a in fop i mbogu calel ke amateur fa supporter fa in fop i ndofu leŋ ke. Ten refu yitame vraiment mi fo xoxes ten refu yitam o kiinoxe toujours ma rek ndamir a jega solo. Ten moom vraiment kuute leyna na in itam no seede kupun itam ten saqu na in vraiment itam ten fo xoxum itam parce que itam o jeg bes o kiinoxe Aliou bo anda o kiinof o jeg jafe jafe mba ref no kene to ga'a o kooroxe mi xeeke leya xongo ten tokoor Lamine Saly ren Mbayang yeete nan na te o kooroxe kaa jir kaa ngeen win den fo korum den fo Papa Sene a ngeen win a keen la ando naye a keena cegu solo yo. Jour na Mbayang a falak na ndetiid o kooroxe leye fo ten ka loola bo neen te xaada kaaga fop na kiida keme refu to kooro xaaga koy ka re'u xaa ando naye o leŋ a re'u na mi kam geen woogum leye ɓaslum o teem xa teɓum oxu ando naye Lamine Saly Diamniadio ku fiya nona na adna a fiya ye Mbaye fiya nano Mbayang fo o kurum Papa Sene yaate nan na o kooroxe ka tawat de ngeen win a keen ceek Aliou ka ando naye fop na kideso to kaaga itam ka jeg teen solo to o kiinoxe moom ten refu ye o yaalum bo o gidma o kiin bata ñoowa parce que koy sereer ten leyun to mi koy refaam o kiinoxa na Aliou ke Mbaye saɗar no kiin maye ndaa koy oxu damna xama um damong na adna parce que ga'a a lal adna fop meeke yo ku ga'ona meen ka faga ndaa yit ku kiina ñoowa na adna fato ñoowa ke refna ndigil ñoowa ke refna ndigil fiya ke refna ndigil leya ke refna ndigil. Mbayang den fo kurum toko Lamine Saly ka ngeen win ceen caak cek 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 a kimale te gimna xaye te gim monument sereer a kimala o kooroxe oxey ñaka le 18 février le 25 février kam tere gaal ke a gim to a kimala comme a ferun yete gima a kimale tere gaal ke avant te yoɗan ka lool o ga'a nga vidéo le te ref a kimala ye femme refa ten waagimo teyat xoxes parce que ga'am action ke Mbayang a fesoor na fog nete ando naye naaga jogtu a kimale te refe a kimale a kim yeene yo a kimale ka xota kimale a kim yeene yo. Mi koy vraiment itam no besum feke ando naye tena faamru yasam o yaaloxe sot anin fa jam te fad ten fa jam fop koy a ndam teen itam mu kiina waag na ref oxu refna artiste oxu kiina xa waag na ref a ndam teen na bes fe ande bes fe refe bes Mbayang bes no fopo bes no fopo parce que koy Mbayang refe sereer soom a begala fop a begala iyo to kiin koy itam a tolwanga xaye artiste d'évaluation ka jega na artiste ten refu xaye den fa qoox den bo calculer na o kiigim oxu na gima meeke Njom Aliou groupe o yoon ta groupe le o yoon ta ten refu ye wo fo xoxof combien de personnes deno yoon ta ke promoteur ke ndabda mi fene fakam cooɗ ik ren ke promoteur ke mbaka a woorange refe ka ando naye ka teyna artiste o ten refu itam artiste fu retna itam bo Sorano fada ndeet no we ando naye den refu yo artiste lakas ke ten refu ye sereer ke fada ndamtayo artiste ke. Artiste ke koy ten refu ye bes ke den keke dena njegu mu kiina waag na ref dam teen o dam teen ten na ana jega teen solo parce que keke Alima Ndione a fina xaye a tamito to a tamtala a fel angaan itam fi kiran a fel angaan ka ley kaye tiye de fada fule mbala fel angaan ten fo te leye hey refe warna ref mais ken kaaga a tamta leŋ jel ran parce que koy itam Mbayang a gidmanga in xaye no émission ne itam Alima Ndione ten war waago gidmel fo we ando naye den ndefu no mbine personnel fe na njala mbine fo we ndefna no mbine parce que mbinu ga'ona koy ka jeg kelifteef iyo parce que Alima a jaɓ anga xaye itam to kelifteef ke njaɓe a wa ñako fi meen émission ten refu ye ku i mbaag na gidim itam we ando naye den na njala meen i mbar waago gidim ten refu koye fop fada ndam teen no bes fe ande xaye o xeeke a ɗato. A refa nga meen o feet, o feeto lakas a wara waago reef meen. To den fop de ndeef teen a mbiya ka Sorano bo Grand Theatre. Artiste ke a mbara mbaago ta bo Grand Theatre a mbiya maaga evenement, mais ten refu yee fop mbar mbaago ndamta den, surtout koy oxe ando naye koy, parce que a jega artiste ka ando naye a miña mbaka maaga ke refna Sorano. Mais koy ka farna no njom, c' est la premiere fois no Mbayang Loum ten refa fulu artiste fa ando naye ten eta fulu a reta meen a ta Sorano no culture Njom. Ten refu yee kaaga bes faaga bes no fopa refu, tout mu kiina waag na ref besofo. Keene yitam a jega teen solo, ten refu yee ñaana rek roogo yaaloxe itam a fadna in no bes fee. DG Sorano itam Ousmane Baro Dione, vraiment itam i ngid man a paax, i nga'a keene te geenu teen a paaxa paaxa paax. I simna o fogole fop Aliou, vraiment itam i content na a paax. Naaga yo ley aanum meen de, o kiina leyaame ke leyona jambe jof took to te ref ndigil. Ka me ndax artiste ke in den ga ndame fo utole Jangkalar, fo utole arène Adrien Senghor, fo utole gaal gi te de mbar ngen mbay. Ndigil fele te sakku, ndigil fele te sakku. Anda lek lek o leyangaan ndigil, yoq we ngot fa leyene a njo'tan artiste wala de ɗega parti ne ola a lultan wiin in. O kiin oxu na ñu'a bo moof no radio ande ñu'atiro. Radio kay o kiin ñu'it ke radio. Leyanum meeke a koom toña a Julbert, um leyne o kiin a sutwa meen e ka gima a berenga xa barigo ndax a berenga xa bidon a ɓisel France. Il faut artiste ret ke ina ngima xoox den to a oser o. A jega solo. Ga'a o kiin o risquer ange tig weero jeg dara. A waagiro suur. Nana mbage mbugo ndef meeke koy xotel programme rabdel 200 000 wala 250 000 wala 300 000 gar no utole Jangkalar bo o xaada tax fop a ngurfanel, o xaadanga pour o ley problème o ref ka de mbugo ngen na xoox den. Maaga waage ndef, waage ref, fada saɗakinu no a qoox den, a ngeenu a ande artiste lakas ke, xeet lakas ke mu da mbadna xane dena mba mbadoma, parce que a mbaaga a njegayo o ñuxrole, xa ñuxraxe a njegaan machallah, instrument ke da mbarna utiliser aussi a saqaan ne a kima composer tel o leŋ jangni katiran den. Bo ɗeetanga nouvelle génération nek sax awa leyele ke de ngima mara deytaali. Donc ne atirong koy we andoona xane ye de adwu meen Nicolas Sarine, Oussou Ndiolin, lakas bono lakas, mais ko leykan wiin a mbod mana ɗega a leya ye diw nana ke artiste ke diwa leya no artiste ke nangam. In ke i leya ka i leyan parce que ka i yene o a den. Tarum ndigil. Artiste ke sut ange a kim i moof kero meke xane o ngoola xonanga i ndabdel. Artiste ke sut ange a kim mi an kande, wo an kande, o lakas an kaan. Artiste kaga surtout a kim i mbaago ndonan ta intéresser wiin we, wiin a ngooyta a nan gilwa. Artiste kaga na suta a kim o kiina fod maana a nan gilwa kimala a ga'ta a xooxum a lijta numero ba waago daawo yaalum a xooyna leyne kimala kam ga ten a xooxes nangam fo nangam. Nangam fo nangam. Donc xane in artiste kaga yene mbaax te i njeguno den fo yene mosu. Kon itam den da mbaro saɗakinu no a xoox den, a ngima xoox den wala sax a moƴo ngima xoox den, a mbexeya oser a mbad me artiste lakas ke mbada. Mais xu buguna dam Jangkalar, a mbugo ndam meke Adrien Senghor te refu Grand Théâtre den, fat i ndeto te pa mo refe ciñ o utole de a xaama to guut ke o leŋ i ndet. Te ref ndigil, te ref ndigil kene moom ndigilo moom. L'étoile de la culture sérère, Gilbert Mbaye. Zik FM Dakar. Na anniversaire a xaye. Pape Manta. Pape Manta Mbuup. Bay Sikim. Dunde tanga ko jalla fata yon ko ngorna. Fata yon ko ngorna. Yana mi bin jako nonorna no bogo bab ne ta bo damba jore. Yene yere yo jam. Me fata yon ko ngorna. Me bogo bab kenere na bogo bab me yene yere yo jam. Nunde tanga bunjalla me fata yon ko ngorna. Yana mi bin jaku nonorna no bogo bab ne ta bo damba jore. Me yene yere yo jam. Me fata yon ko ngorna. Bin jaku me yal bin ke ngonanga nanga na ko ngajor. Me ngajir nan alalwa me dena garta jola. Ke ana me bogo bab ne ngarir de na debu dem dane rate ro kambinne yo. Me yene yire yo jam. Me bata yon ko ngorna. Wo ref na maako xaaka mbog faap ne baro lalit doole. Fat nu ngel no ndiisoor so mbaƴo ngeer a ndeer nuun. Kono feeto la feet me jam so marim ka me a ndeer nuun fo waajur ke. Me yene yir yo jam. Me fata yoon fo ngor na. Mbog faap e kene ref na mbog faap me yene yir yo jam. Nu ndetanga bo jala fata yoon fo ngor na. Nege ana me bil jaku nonor na no mbog faap ne taxa bo danga joore. Me yene yir yo jam. Me fata yoon fo ngor na. Ndigilo me woxe rooga fi'na o saq rew ɗik no mbin na. Godrandi basil na so godrando o jeg ten. Kona maakanga feet te jam so marim ka ɗigante nuun fo waajur ke. Me yene ir yo jam. Me fata yoon fo ngor na. Nun waajur na ngota ngoto nem me tegin soko maagum. Fat nu ngel no ndiisoor so mbaño ngeer a ndeerum. Me problème sereer oxe salna a lal fa na togala kam mbin ne yo. Me yene yir yo jam. Me fata yoon fo ngor na. Mbog faap me kene ref na mbog faap me yene yir yo jam. Mbog faap o a fela to bay me fañuna bilay me xano lakulola sori jo. Wulo ne fatanga mbog faap ne ngedit. Bab ne fatanga mbog faap ne ngedit. Waajur ke mo maaga xejen na kuta. Mbog faap o a fela to bay me fañuna bilay me xano lakulola sori jo. Mbog faap o a fela to bay me fañuna bilay me xano lakulola sori jo. Fop bis kene na mbine mbog faap ne mbogin. Lang kene na sene mbog faap ne mbogin. Lang kene na xole mbog faap ne mbogin. Mbog faap o a wara moytooxe kene ref na joone alal fa ref na nu mbina. Mbog faap o a fela to bay me fañuna bilay me xano lakulola sori jo. Gilbert Mbaye Ndiaye no mbog faap Basil na so godrana. fo kana xewata kampin ka yaam xalal fa faapa waasna ciñ. Feet te jam so marim ka ɗigante nuun. Ten tax fa ngenana yaqwata mo orna jega mbin no maada geno xel fop no xalal adna. Monte mbog faapa war a waago fel ndaa koy ka jegeer na o njiriñ yaam mena waaskel ta ref xalal ten retu ba yaqata fop. Xeɗan rooga mucla o kiin o kiin no yoqka. Jur na ngota ngoto nem me tegin to. Adna na fela kiino xe qecorel ka andoona ye o gen ka fo ten bo cey. Faño ngeer a ndeer nuun. Me problème Ndaa koy nu mbasanam o rab yiif waage jol qecorel ka andoona ye bes axe kam bes ke xano waasin meen. Me yene yir yo jam. Ndaa koy adna waag saxit neen yaam a yiifa ka mboder. Na. Mbog faap me kene ref na mbog faap me yene yir yo jam. Mbog faap o a fela to bay me fañuna bilay me xano lakulola sori jo. Wulo ne fatanga mbog faap ne ngedit. Bab ne fatanga mbog faap ne ngedit. Waajur ke mo maaga xejen na kuta. Mbog faap o a fela to bay me fañuna bilay me xano lakulola sori jo. Mbog faap o a fela to bay me fañuna bilay me xano. Faye kooroxe Faye ke leyoona ref ndigil artiste ke ga mbaro ngima qoox den kaaga soom ref ndigil fada ngima qoox den yaam i sañ angaan xane da ndeta Grand Théâtre, i sañ angaan xane da ndoka Sorano, i sañ angaan xane da mbiya tournée internationale a ndak wiida a bugo damin kamo Ndakaaru meeke rek wala wida caate ke reta gara ndiglo a jega o njiriñ fañaan nda itam fok da mbexey njofa paam ɗetangaan xane artiste sereer mayu awe meen yam nena Sakou Coro Sarin ya Mbat Sar Djilas fo lakas waxtoona xane xu gimna teen rek ke rooga an na doya nan nena Njaga Sose yiin xane dama ngarit rek kam fa ɓut Nicolas Ngor Sara Farmana ate den xane ga ndeta danaka ba njang retraite a moof o fadanga soɓa den saate fa weke ngooxa weke ndefan siraxe men te yaaga a soɓa kana ɗana kam den no ara exploiter angaan rek o leŋ layatiran sokoy ke de mbiya xane adna kuluhum ga mbugin moƴta dubaab we den moƴu mbug ke refna culture sereer yam ka riche neta laytel. Oxu ga'oona xane ta fad ma wiin we ne'tan andi ye o ngima xooxum soom o ɓis no ten o kiin ka gima xooxum ke yoqna ta waasin fo roog so itam jaɓo ɗeeta to nan-gilwa we na mbannikang me waagonga jofanda paam. O buga nga ref artiste xane leye jega manager naga xane pour te lijtanong programme sax problème o au contraire ko daaw ka programme ta encaisser ta ke ta encaisser ka manager naga xane o yakarangan pour rok Sorano wala Grand Théâtre mbito fi tournée internationale ko naxa xooxof i attaquer e manager leng koy manager ka jeg ke refna rôle um foga ten xane a lijta contrat ka warna waago tax artiste ne ga a xooxuma jofa paam nda xana neew xane o rok kam artiste sereer ke bo ga ta manager na andona xane axa jaɓa gonum ndigil soom rooga bugu ndale o leng ine e gon no leng xu ga'na ta xooxof koy wo o in artiste ke de ɓelu in i ndoone meen a kim manager a gimin i ndoone meen a kim manager na tax i ndaawin bo i layta ka i leya fo artiste ne andona xane ye te rooga fi'uno ten ke te fi'na no ten te sutin i mbaago nan gilwin te puusa in bo i mbaago ndamo ten njala ten wiina nan gilwana ɗaayata kon artiste naga i layta ngim yo a qoox nuun saɗakinoox mbaño ngot avenir nuun ndoonin no o kiin soit ta ref manager wala ta ref lakas nu njeemo ɗeet ne nu perceptika bo njofa paam me jaaku miñ na leya ye nu mbad ke ma nu mbexey mbad ma no o ngim nuun fo a com nuun yaam o waago la ne atan rooga fi'an no nuun machallah kon koy ka yoqna ten refu doonox ɗatale roog o gima xooxof anditam ne o jofa. Me yene jam me fata yon fo ngorna mbog faap me kene refna mbog faap me yene yir yo jam mbog faap o a fela to bay me fa ñuuna bilay me xano sori jo. 3h52 meke fo minute tadik mbay kalomi asor nda asor na ref kerna bo cey yoon nan gilooxin étoile Sangomar o kiin ware leya ye waagim ngel la fato jeema ku rooga ɓisiid na ande kaaga. Zik FM Dakar. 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 23h56 Galo Mbaye waxtu fa fad koy danakay mbarkata a soor nda soor na ref keer na bo cey. Aja simna koy we ando naye den nan gilwogu in fop, simna koy o cigeen in Tening Diouf, Madame Camara. Aja simna a paax, simna Ablaye Sarr yaal nday in, simna itam we ando naye den nan gilwogu in fop, mu kiina refna rek i simnang no godof fo simaxolof. Mbaasnuwa itam we ndaawna ngoy to mbe ndaaw. Waaye we ando naye den mbugu ndaaw to mbaage ndaaw, ande tig machine o. Ndigil o. Mais ine simna fop i ngaƴe o leŋ, mu kiina waag na ref nan gilwa in, i simnang no gonof fo simaxolof. Vraiment i content na itam no fop, i simna fop i ngaƴe o leŋ. Aliou, mu kiina ref rek i simnang no gonof fo simaxolof. Jarajef. Joka njal a paax Galo Mbaye. Zik FM Dakar. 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 23h57. Joka njal a paax Kalom Mbaye yal Kalom fogole itam waxtu fa fad koy mbarkata asoor nda asoor na ref keer na bo cey. Yaag boog o fogole nu nanga kene ande asoor a fada nda koy asoor na ref keer na bo cey ref émission kam ɓasil meke na Zik FM 89.7. Gidim fop jok fop a njal gidim to wasnuwa paax a paax we ndaaw na ngoyit fop to mbaage ndaaw problème serveur o nda felanga roog o yal roog a wa fi ka xijna bo i njomo numtuwiida teninga kar fop a xen numtu moƴo gidma a paax o fogole nan gilwoogna felanga roog o yal bo tening fe na gara xeɗan roog o yal a maadnoor na in roog a gay in a gay ɓasil ne a mucla in a mucil ɓasil ne mbindo koɓo ñaalo yengo ngeso kirando mboolem ku refna paaxeer musiba fo bala a gaye in bo i ndako nget meen no jam fo salam roog fe an na ke moƴna no paɗum xeɗan ta fi'an o kiin o kiin na in ke moƴna no ten jam fo xiiwal o fogole o yeng jam fo teninga kara felanga roog o yal alhamdulillah.